Reit o, dwi jyst yn mynd i wneud adolygiad fideo bach cyflym o'r shorts gan On Running. Shorts ysgafn, shorts rasio ydy'r rhain, maen nhw wedi anfon i mi. Mi fydd wedi rhoi manylion y shorts, felly gech chi gael gafel arnyn nhw ar y blog yn ymyl y fideo yma. Ond yna gwbl o bethau pan o'n i'n siarad efo nhw, o'n i'n deud, wel, dwi'n wedi rasio marathon o'r blaen, dwi eisiau shorts rasio ysgafn, mae'r par sy'n gynnau dos yn pocedi arnyn nhw ar gyfer cario unrhyw fath o danwydd, unrhyw fath o fwyd, gels ac ati. Felly, mae lot o bobl yn tueddu fynd am belts, ond nath On ddeitha fi, mae gennym ni rhywbeth eich fysa'n gweithio'n dda i ti. Felly, maen nhw'n ysgafn neis, does am byd iddyn nhw. Y boced, felly, ydy'r peth mwyaf pernasol i mi, ond y boced bach ar y cefn, fe welwch chi, does am zip arno fo, ni syni bach am hynna, ond mae o mewn yn elastig. Mae'r elastig yn eitha tyn rownd eich canol chi, felly dim yn rhy ein chwaith, ond does am dros-ring fel sy'ch chi'n gael ar lot o shorts. Ond beth sydd am y boced ydy, mae'n maint perffaith sy'n gwneud hyn efo un llaw ar gyfer gel, neu ar gyfer chews fel hyn. Hyd ych chi slotio nhw mewn, wel daclus fel yna, maen nhw'n hawdd i'w cael allan. Diolch i'r lip fach yma, yn ytrach na'r zip. Wedyn, chi'n prin gallu gweld nhw fyna. A wedyn maen nhw'n teimlo'n saff rownd y canol, diolch i'r elastig sydd yna yn dal y shorts i chi. Ac ie, maen nhw'n gret. Beth dwi'n hoffi am stwff On hefyd ydy, chi'n gweld y fanna bosib, mae yna fel peth reflectif yn fanna. Mae'r logo yn adlewyrchu gola hefyd. A wedyn maen nhw'n jyst rhywbeth bach cynnil iawn yn adlewyrchu gola, felly maen nhw'n eitha diogel ar gyfer rhedeg gyda'r hwyr. Lot o bobl wedi deithau, mae gen i ffrind sy'n bosmon sy'n rhedeg efo fi. Mi oedd wedi deithau yma beth maen nhw'n gweld pan maen nhw'n gyrru'n bore efo golau ymlaen ydy jyst rhyw bethau bach fel yna ar ddillad sydd yn adlewyrchu'r golau. Ond ie, shorts neis iawn, dwi wedi cael gwbl o runs yn hyn, dwi wedi cael sesiwn yn nhw, dwi wedi gwneud run hir yn nhw, hoff iawn ohonyn nhw, ac ar hyn o bryd, dwi'n meddwl mae'r rhain fyddai'n gwisgo ar gyfer gwneud marathon Llundain eleni.